Zikukwatisa iye sakuzidziwa. Alamu, kuli nkhani yabwino ndipo nde ndathamanga kuti ndizakuze ine kumaita fusa koma ndikapeza anafuna alamu anga ine ndauze nkhani. Nkhani yachani? Nkhani yachani? Nyamukani muzipita, sindikukufunaniso pano. Basi mukabwere nathesa unamwali wako, chani chani, unathesa unamwali wanga ndiweyo. Zipita. Ndimatandikambira, eh? Sindikukufunani akalanka. Nyamukani muzipita. Mwamva? Iya, mamuna asakhutitsiro amtundu wanji kati inu akalanka. Unyamuke uzipita. Amayi, ndizimene ine Amayi ako ndinakubala ndine. Ineyo ndinakubala. Ine ndi amayi ako ine. Mamuna kumuyamvula zimene. Akalanka. Kuti? Akalanka. Abale, zinazi zikamachitika saname, mwamva, mwangona utaziputa. Napanga chani ine? Ha. Zona mwaphuma pena pakisira bwino saname. Azimayi too much timakhala ni phuma pa zinthu zazing'ono zoti titha kuzipewa. Napanga chani ineyo apatu? Nde tima anthu amanena kuti kutaya udzu omwetamweta. Ine banja ndinalipezatu apa, ndapanga chani? Akalanka muliko? Akalanka muliko? Ndimvere nini. Oh. Azimayi, azimayi, tisamakhale ni phuma. Azimayi, tizamba tazimvetsetsa kayi kuti zinthu zizikhala mwa mtundu wanji, ziyenda mwa mtundu wanji, osangokhala pompo basi kungoti vwambu. Ndapangira ine, ndataya tu ine apa. Ha. Abale, akalanka. Akalanka. Bwanji wewe? Ndichani? Akalanka, akalanka. Ineyo damaya. Chonde ndikhululukireni. Ndikukwira watani iweyo? Ine ndizoti ndakulawirani, ndinachoka osakutsazikani, mwafika kunyumba kujaso, ndapanga zinthu zosakhala bwino, kukuchitisani manyazi ndi malankhulidwe anga. Phuma ndi limene linandipangitsa Ndimene ine. lingakuperekese chifukwa choti wani, ineyo ndisakunamizi, mkazi wanga, ineyo ndimakukonda. Zikomo kwambiri. Ndipo ineyo pakhomo panopa ndimadalira iweyo. Kudziwa. Koma zimene wapangazo kundibwereresaso mbuyo, kukhumudwa chifukwa china chilichonse, kuti even kunyumba kwathu kucha, mkazi amene akunena kuti afuna ndimbwerere ineyo kuti ndinkwatirenso kawiri anandipanga chipongwe chopya, anandiyankhula kuyankhula pa pagulu la anthu, iyayi, amene ndi mphawi, angandithandize chani, alibe kanthu. Lero ukuona Mulungu akati apereke nditi ndikatundu pakuti sindinayembekezere moyo wanga, ng'ombe ndizo zikungoswana, mkaka, ndalama zikungobwera kudereko. Zoonadi mwe. Ndiyene lero kuti munthu wina azindikhumudwisa, kubwera ine kusokonekera mutu pakhomo pano, kuyang'ana kufufuza fufuza, iwe utanyamula katundu nkupita, zona zimene zonse? Pepana akalanka, ndakuwuzani kale, sinkanatha kuchitira Ngakhale mwina. galu amene masazi ake nkumathaso kusaza ndikuyamba kudya, zona zimene? Sizimatheka, sizimatheka. Ndiye senisoni ndibwererenso moyo mwanu kachikena, chonde. Chabwino, ine ndakumvesesa, komano iwe kwenikweni anakuuza ndani? Eyi, alandiuza ndi alamoto titani, ndi amene anandiuza. Alamu anga atusanami. Amandiuza chita. Ndipo ine ndinamuuza kalekale kuti ine za amene uja samandikhuze, koma zoona mpaka ukafika saizi imeneyi. Ee, ndamva zonoti ati mwanena ndithu kwa chibale wonse kumudzi kwanu kuti ineyo musandisokonezenso ndinafunera. Ine pamene ndadziwa kuti ishi napanga phuma, napanga chinthu cholakwika. Kasonga ndimakukonda. Zikomo kwambiri. Sadandaule. Zikomo kwambiri. Ndadziwa kuti mwandikhu. Basi awezi ndibagi ndikasiya. Ah, musamandikhumudwise. Eyi, ayi basi zatha. Ah, kalanga bwanji. Mundibalalisa. Akalanga. Ndinyamuka kuchoka kuchipinda uku kupita uku ndikumupeza zovala zanu. Ndabalalikiratu. Tangonyamula. Ayi, palibenso chinthu. Uzandipeza nditazika kuchigwepi. Ah, madabwaditu kubalalika chani. Munabalalika. Munabalalika. Eh? Eh, hello. Eh, Queen. Mukuti bwanji? Ah, apaderawo? Ah, ine sindikuzidziwa zimenezo. Anali kumeneko. Ah, apezeka bwanji kumeneko kwa apadera. Poti ine ndikudziwa zoti iwo apita mulimbi akagula mpunga ndi ujeni patatesi za business kunoko. Ayi, sindikuzidziwa. Waticha? Eh, zovala zoti ndendi zawo. Avaladi choncho ndezikukhala bwanji kuti apezeka kumenekoko. Iyayi, iyayi, ukuziwa chani kwini iweyo ngati ufuna zoona kuti iwe ubwerese mavuto pakhomo panga pano, ine zimene zonse sindikupanga nawo. Ine sindikuzidziwa. Ine chimene ndikudziwa chonoti ine amuna anga apita mulimbi, apita kukaoda eyetu. Zokuti ine abwamene koko ine sindikuzidziwa, ndipo zimene zonse ine sandikhuze eyetu. Bwana, ndakuuza apadera kwa kwini sindikuzidziwa. Kodi amayi, mafana ninda? Bwanji, chikukhuza ndicha? Wasangopomeza kuti ababa ndiovuta bwanji? Iyayi, Joshua, chikukhuza ndi chani? Kuvomeresa chani? Iwe, chikukhuza ndi chani? Safoni imene mankhula ine. Ndiwe mwana, wamva? Ndiwe mwana, sizikukhuza ayi. Za foni ayi, ine sizikukhudza. Wandimvetsetsa? Iwe, vuto lako ndicha? Mwangovomereza. Kuvomereza chani? Ndivomereza chani? Iwe, chikukhuza ndi chani? Eh, basi ukanike kungokhala nyumbamo kumapanga zina. Ananga mandisokosa. Ndikusokosa bwanji pomwe ndimayankhula foni yanga? Iwe umamva chani? Zisamakukhuze za foni yanga. Ndiwe mwana, andimveti? Tachoka apo, ndichokere, ndichokere. Mwana waulile siso ngati iwe ndizikhala ndikusesa ineyo iwe ulipo. Iwe wachepa kuti sungamakwanise kumasesa pakhomo pano. Tikumana. Tsopano ndiye mukupita? Sikunoyi. Iya. Usange Inu foni. takhala ndi pansi pompa. Chifukwa Inu mukhale chani? pansi pompa chifukwa inu mwene kukhala pa inu mpaka na angafune ndani mukalowera kwina kwachi. Kusadzandipeza chinsinsi. Ya. Ine ndipeza chinsinsi kuti ndikayankhire foni patali. Nonse inu mukhale pompa, ndizikuyankhira foni pompa. Sizimva nawo kuti kodi mu Mzukulu wanga apanambira kuyankha mafoni paja. Tiona pamuna ife apa achapha kwang'ono ang'ono achakwatiwakwatiwa, iwe uli pakhomo pova. Koma zona. Koma kuti kasi ndikankhe foni kusali, ndikankhe foni kusali, kusali kotani? Nena kukumana mukandikumanira ine. Koma iwe. Sizimenezo, komabe Pambere kukutuma bele Mwaule kakagula tomato, mwacho, kakagula kufanele mchere, basi kukhala ngokutuma choncho. Emona ngati Ine sinzakwatiwa. pakhomo pako sazaziwepo. Ine sinzampeza mamuna. Usazigulira salu iwe, koma muna wako pasazigulira salu iwe. Iya nzukulanga chonde. Chonde nzukulanga. Kani ngopita kwa sing'anga kaya Kodi popa ndachalenjapo ine? Ine ndinazona. Ine mwana ngati mamuna. Ndizampeza tu mamuna. Wagali motoche benzini zaima panjapo. Ndizayikwele ne gali Ndipo moto. ine popita kukwatu wanga nimuzakula tu magali moto. Ndizampeza Ndili moyo, ndili moyo ine. Amapeza mamuna ndani. Apuye. Amapeza panja. Apuye. Takulandirani. Madabo anthu koma male monse muja. Akula iyi angosowa. Ndikale limene. Awa mukubwera nawo pachifukwa ichi. Iya, ino amene wanaendeka kubwerera ku nyumba. Iya, ibwerera nawo. Musadandaule malume. Amalume, inu zona zimene zokuti awa abwerere limodzi ndi awa. Achimwene khalani apa. Khalani apa achimwene. Angabwerere limodzi ndi awa. Achimwene pando wena. Tikufuna tikambirane pano ndi akubweranso limodzi ndi awa. Zimenezo ndizona. Malume. Malume ndimvesereni. Ineyo ndabwerera, ndabwera kuno ngati kwathu. Ndiye mukanangondiyang'ana chimene chabwerera ine ndichati. Takhalani. Takhalani. Ayi takhalani, takhalani. Awaye ayenera kuchoka kuti zinthu zilongosoke. Iya ayi. Inu khala ndi mbuya musachoke. Musachoke. Iyayi. Ndikulandireni nonse amene mabwera siku la lero. Achimwene ndakulandirani. Tathokoza. Amayi ndakulandirani. Ndikulandireni nonse ndicho amene mwafika pano. Pazokambirana zathu za lero. Lero tili ndi mkumano umenewu. Ndiye tikuyenera kuti tikambirane kuti timvetsetsane. Koma ineyo ndachepa nazo. Ine ni mwana pamuzi pano. Malume mikoko yogona ilipo mpano. Ndiye ine ndipereke ulemu kwa amalume. Amalume nkhani itu mutaitenge ndi. Ndizoona ali. Ndithu. Ndikofunika kuti tilongosole nkhani imene. Uchoke kumene. Uchoke usipira. Ubakamele mfoya. Ndani musipira ngasokoze makasoma aine pano. Musipira. Ndisipira ku. Choba kwa mchana bila kuza kuja. Ndisipira ku. Uma kama karu wewe. Iwe Basi pena mungu nisokoleza mtu kwaje? Iwe tupena pake ndopoyi. Ndatani. Waniva. Ndatani. Nkhani imene ndinayikamba ndinakuwuza kuti pano ndi pakwathu. Iya. Ndipo sindingachoke. Oho. Ndipo ndikakamira kuti pitoko pitoko. Iwe tuchoka. Ndi chifukwa chani? Iwe uchoka. Uzita. Kali suchoka pano pano tithana. Uzitasa. Zita. Uzitasa. Leo kwa ngakani kwa sangizo ba wewe. Uzipanga zokupusa zakozo. Oo. Iwe Zokupusa ndauziwa. napangene. Uzipanga zimene zokomodza kuti ine ndikuona. Iwe noleka nopanga zopusa ine. Iwe sumaziwa. Ine nkhwalo bwino. Iwe sumaziwa. Zopusa nopanga. Iwe sumaziwa. Nopanga chani zopusa zake. Iwe sukuona kuti ukupanga zopusa. Zitizo. Tamuonereni. Iwe, iwe, iwe. Tamuonereni. Noleka. Wandiva. Noleka. Usamati ngwengwengwe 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 noleka. Koma zoya ngaduka kama kwambiri we nine. Tingothana. Uthana ndani? Iliwe. Iwe ndasumadziwa. Oho, yesu maliziwa. Ndipo Mama ndikuuze nafasa. ama kunyengerera ndomwewo. Oh, Wandiva? amala- Ama kunyengerera. Wafika zimene wanzenere. Mariwe. Unditola kwambiri. Nkhani inayikambirana inatha. Ndinabwerera pakwathu. Sikuti uzindithamangisa. Sizingatheke. Unakola pakanu kupanga pochana kwanu mali sokola business yanga. Ndani? Basokoza makaso manga kabla. Okay, ndikumanya chakudya chogula iweyo. Mwaje suba yeye uya kula Ndiye. yeye mali sokoleza. Ukakhala mwankhanya basi wani mali. Umandigulira china chilichonse. Siba ukulia Ndiye. uzipanga zako. Ah, ndiye ndakupanga zako. Wasakangana magali makhala kabani. Ndikhala simangana makhaya zinu machena choncho. Uba. Ochena iniyo machana wewe. Iwe sukuona kuti from top to down. Iweyo. Fanana. Iweyo. Akatundu. Kuoneleni mutu mango Ndipo ndikuuze panga akatuma imaderera. Ineyo ndizaiwala zo ndiwe balanga ndizakuyika maseda awiri. Suli Uli maseda chani? maseda awiri. Noleka. Kaji bwana sako zoli naye ndikuzwa afe. Na moyo wa maseda tu ineyo. Wandiva. Ndipo mwina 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 ukungondiona ine ndoleka mpanga ndikudziwa china chilichonse. Katundu watengayi ndikudziwa china chilichonse. Eh, imene ndo sankhule. Wandiva. Ukuona Kwani uli chani? Kwani uli chani? Ukuona kana handiziwa. Kuli chani? Kuli chani? Ndipo iweyo ndikuzi azimbuya athu aja ndandanda lonse ndizachita kunena ndipo akamvanga kuti uyu pa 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 Iwe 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 lema kale. Iwe leka na bwera, iwe noleka. Pamene ungazira kuti ine ndoleka mashero ndipo ndipo Tafotokoza kuti afotokoze ndani. Muone wala kanani ngawapeza singawe. Ndizayankhula. Kuli chani kuli chani pamene ukuziwa. Uziwa chani wewe. Basi ndophezeni mene. Uchoke mene uchoke mene uchoke. Ah. chani ulopyezane namoyo azi basi ali naye ndiope ndikaope chani osamapita pa pamene mwabwera ndi apa koma awo tinafunika pamene tikukambirana pa pa nkhani imene anafunika awa kuti asakhale panoso yeta papa mtundu ndiye kuti anafunika awa akhale nawo iya ndakhalani pomwepo koma pali naboza kwawo malume iya makolo nonse muli pano ndithokoze kwambiri chifukwa choti mwandilandira ineyo vuto langa simukuliziwa munthu une ndinakwatira mkazi amene ndinakwatira poyambirira mukuziwa kale kuti ndi anawa mayi awo ndi awali apa mayi amene wandakhala nawo nthawi yayitali mototi ine sinayembekezere kuti mpaka panopa tingamafikenso kumakhala malo ngati ano nkumakambirana za iwowa ndakhala nawo koma inuyo sinimakupezani amati ati banja ndikupirira munthu une ndakhala ndikupirira munjira zambiri ndipo ndakhala ineyo mawu amene munandiuza kumwambo kuti ukapirire kubanja ukapirire ndakhala ndikupirira ine koma ndavutika mayi awa ndi amene analakazanga anandisiya ngati ineyo si munthu ndikunyamuka ndikupita ku South Africa akhala kumene kuja ayendera zawo kumene kuja athamangathamanga kumene kuja aona kuti South Africa yalaka anyamuka abwerako ndikuzabwera kunonso atabwera kuno apanga mpungwepungwe awo iye amene aja iye ndifuna tibwererana nawo munanga ine pochimva monga munthu wa bambo ndati eyi kubereka ndiliphwanya anaja ndabereka chananga avutika ndinayitanisa mayiwa tinakhalira limodzi tikukhalira limodzi momujanso kuthawanso andithawa kokwana katatu mayi awali apa amene anakuthawa katatu ndipo kundinyoza usati masewera iweyo ndikukusiya ulibe zochita ungokhalira kapanza ukabwera nyumba muno fungo lokhalokha kwakamapalasa njinga fungo lokhalokha kuninyoza ine oyambaja palibe chipanga ine palibe chikwathandiza ine teilango khalira kudya bonya atachoka kachitatuka ngati munthu wa bambo sipano ndinalimba mtima kuti zafika pano zafika pa mwana wakanaphala ine nkwabwino ndizikhala makolo alipo ndimayesesa kukhala kumene kuja kumakhala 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 potati mamuna ndi mdambo mothimira moto nditaonabe kuti zanditina ndi pamene ndimapeza mkazi wina timamuti nolala ilo ndiye linali shasha nolala yeso nayeso kungotenganso chigawenga zazigawenga osakhazikikanso ndiye icho ndiyeso nawo chimbayambayanso wandithawira ndiye kumakhala pano kumakhala ndi kumakhala ndi kumakhala kukanda kumakanda mwamuja mwazinjinganganga muja mopala zanjinga konseuko mukuona ndakhala kumene kuja ndakhala kumeja ndazitolera ndati iya pano nani ndiyambe za ulimi ndinayamba kupanga za ulimi wanga ndikumakhala ndikupeza ng'ombe zanga ndi pamene ndimakumana ndi mayiwa ndikuakwatira ndiye mmene ndimabwera nawo kunoko ndimati tu munthu uyu ndikuoneseni kuti ine sopano tu ndapeza munthu woti nditani ndikhale nawo ndiye pamene ndikufika pano ndi pamene mukunena kuti ayi mayi zukanipona eya tifuna tikambirane za pachiweniweni ndi mayiwa mukambirana naye chani nthawi yanga yandithera pano malume munthu une ndamva kupweteka mthupi ndamva kupweteka moyo wanga ngati kulazi bambo amene ndikanakhala mmodzi woti mwina ndikanatha kuzika pachingwe ndinaliye inu mukanazipachika matahangala ndinali ineyo koma pamene pafika pano ndazitolera mkazi wanga ndiuti ndi uyu amene akuona mavuto anga umphawi wanga wonse akundiona ndiuyu ngati ine ndikusamala nanga ndikuli mapemphero akumandipasa ni mkazi wachowo inetu mukatimva zi ndiye kuti ndapumula sindiyankhulanso amalume azakazi nonse simwamva amene afotokozera chimwenewa kaza zonse zimene akumana nazo kwa mayi wali apa simwaziona simayiwa chipongwe kukuza mamuna mpaka na saizi imene ndipasa ndiyankhule mayi oyipa musayankhule choncho mama wandipasa mpata ndinaso ndiyankhule mbali yanga ndifunso amayi zimene wanena mnyamata ayi nzoona kapena ndati kuti tinachokera umphawi umene akunena iwowo si zimenezoyo zomwe ine ndinachokera ndi mkonono wa abambowa abambo amenewo amandisokosa ine kusowa tulo kuti ndigone kukanika chifukwa cha mkonono ndipo ndakhala kuti apa pamene ndikubwerera Nkhani yake ndina kuti ine ndinagona chipinda china iwonso chipinda china. Zake ndi zimenezo. Ndi pamene ndidabwene kwalolera kuberekedwa ana awiri ndi ababowa achimwene ali apawa koma kumakhalabe muzaka zonsezo mumkonono. Kodi iwe Ndiye mukanene unaliko? kuti munasiya chifukwa cha mkonono. Kodi iwe umakhalako? Kodi chimakukhuza ndi chani? Oh, ndo chimwenanga ndi chifukwa chimandikhuza ndi nchimwenanga. Ndikwatira chimwene ako. Atiwenda chimwene ako omwewo. Ndikofunika Waupe kukambira. mkonono. Akwatenda chimwenanga kwandi mkazi yali apa. Koma ine tsopano ndifuna ndilankhule choncho. Mmene ndaonera nkhani iyi ndatha kuona kuti zifukwa zaja tinali sanatuluke. Lero taona kuti sagachita bwino. Ndi bwino mwina ana okhawo ete ana okhawo awiri kodi si awiri kodi Yana awiri. Ana awiri. Yana awiri basi. Chimwene waine nolyega. Chimwene wabwerako, mwabwerako ngakhanapo bwanji. Iwe amene Nga chimwene anga ndilipodi inu ndile timakondana ndipo nditimamvana kuti tinafuna zipo tisokoneza chimwene waine. Wale ufuna ndibiri. Kubeni chani mamwenda kubwa imwenda. Ine zanga zimathika. Zanga ndizothika. Zaenda bo. Nyato. Iyete. Chimwene mano tanduze kodi upandi chani mzangu. Ile timakukonda ile. Naziwa kuti kunyina kunandibe. Kula nkuze. Tatuze ndabale yanga. Ndikuze ngati chimati ndiphulisa ndiphulisa. Tangu ndipandize kuti kodi zikhala bwanji. Eh! Hey ya ya. Ukuziwa nini njala? Ndiye singanene nini njala. Oh. Yosufuna udziwa kuti kapena ndamva kuti kapena ngani. Ya, funa ngani kai. Ndiyo zuwa yani. Eh. Tamo makaya papa ni mtengo wanga mkati. Utenge wako? Ya, uyu simwa iwe unduze ngati we chimwana wanga iwe. Ah. Noleka. Chimwana wane iwe. Chimwana wane noliega ndiwe. Sobano. Umpeze amene ngakuze umpeze ngo. Yo mangoni busano liega. Ngo ngo ngo. Okay. Unafika nani panga? Malume, ine ndikuthokozeni kwambiri. Zikomo kwambiri malume. Sitimaziwa china chilichonse. Zonadi. Pomafikana pomasula nkhani ngati zimene zizi lero taziwa tsopano. Azimuna ambiri samamasula nkhawa zawo. Kwambiri. Koma lero taonani tsopano mwazimasula zimenezi. Zonadi. Nchifukwa yake toyena amaganiza loti apa ningozikoleka. Eta bwiye. Ere? Nkhani chifukwa kuti sanayimasule eya. Koma mamasula enu chonchi ndikuti zina chilichonse chili mtimachi tsopano. Titha kuchisata kuti kodi chinthu chichiyende muti bwanji. Nga nkhani yaying'ono, nkhani yaying'onong'ono iyayi kwa nkhoswe, nkhani yaying'onong'ono kwa nkhoswe. Koma ine timangofinyika mangokhala Zimati choncho. Kudiyaso movutika munthu ndapalasa njinga uko kubwera umpeza kupanga zache zache. Munthu wamayi ameneyo. Iya, izukulu anga Ndikalire wapilira. mukonka. Izukulu anga wapilira. Sasa kangodoba kuti angokwata-kwata. Vuto ndijani. Vuto ni izukulu anga iyi. Vuto laje pakomo pano, vuto laje pakomo pano ndikamakuuzani. Zokuti mkazi amene anali oyipa inu simukamvetsetsa chifukwa cha buledi ndi shuga akakubweretserani ipa. Akakubweretserani makomwani mu buledi ndi shuga mchere mukatowikira Anthu ambiri nanga sakanyengeka ndi bulediyo. Kuti Amaona ngati kuti buledi ndiye basi wafikapo. Amalume sikuti asinakuuzeni Kuti za chani? mkazi uyu inu koma zakubweretsereni sobo shuga nima mwazitenga zinthu zija mwati ndi wabwino akhale pamuzi pano sinu mukamkhazika makazi. Iya, ife tikomapanga zimene zija timaona kuti iya mwina mwache kapena atithandira pamuzi pano. Ndiye Ndiye tiyamike taona ni kumwamba. tsopano zachitika. Tiyamike kuti achimwene mabwera ndikumasula wina aliyese pano kuipa kwa mayi ali apa inu pangu. Mayi oyipa. Mayi oyipa. Koma mmene ndaonera ine tsopano ndapasirenso awa kuti nawonso alankhulepo kuti kodi nkhani imeneyi tiyilankhula moti bwanji potengera ni mmene ambuye walankhulira nkhani kusi tiyeni ambuye. Amayi, nanga lero sitakhala pa nkhani yake si ya ino. Mnali woyamba mwamuna ayikukwatirani mwalongosola kuti sindikamuona bwino. Ife tikuona ngati mwamuna mizira inu simukamfuna. Kodi mwendo mboni mukuza kakamira nkhani. Tomwanena kuti nokha pompa Mwanena kuti amandikhalira Mkonono. osandithandiza, osapanga chali, osapanga chali. Amaliza mkonono. Mkonono. Kodi mkonono ndi kanthu? Onse mwakwatiwa apa, mkonono ndi kanthu. Mmanyumba mwanthu akumaliza mikonono. Anthu apapa amayi wasana mfune mamuna Nzoona ali zimene. mamuna wina. Amaliza. Ndiye ndapeza mkazi ndafuna akaone mkonono. Amkwatire mkazi yemwe. Amukwatire mkazi amwe. Koma tsopano ana awo awiri ete ndikufunikanso amene pamene kumene tapita yeko azasamala anawo. Anawo ndi anga. Ine palibe chokuti anawo ndi anga. Anawonso ndiye nalo kufuna kuatenga azikhala ndine. Ineyo ndithokoze kwambiri chifukwa achimwene mwanena mavuto anu awa ali apawa amati anawa mkazi opanda khalidwe omakana kuti mamuna enkonono pagulu pa anthu ndikumakana kuti mamuna amapanga nkonono kumamiyalusa mamuna mkazi wa mtundu chake. Pali nkhani zina zimene anthu umazikamba za mnyumba osazitulusa kunja, nkhani kumabweresa pagulu kodola mamuna akukoza pamphasa muno kana kuti mamuna anga amakoza pamphasa Ukutalikisa, ukutalikisa. Ndakulapa. Ndimakoza pamphasa kunyumba kuja. Mkazi wanga palibe yese wanga. Mwambo. Takulandirana alamu. Pepani mwabwera inu amayi wazichosa okha sana mfune mamunayi. Ife tikuthokoza, tikuthokoza chifukwa waziulusa kuti asafe. Kuzimangira. Tikuiona pano. Basi. Alamu achimwene akanatha kumwa lindimu, akanatha kumwa tameki, akanatha kuzikoleka pahang'ala, koma chifukwa cha inuyo kubwera kwanu awa muwasamale. Next. Khala movutika kumabe. Ayi. Eya. Basi nkupirira momwe nanga nkutani. Nkhani ndi chikondi basi. Koma ndesi mutiona kena kake ka Trans ID. Tione poyambira kuti titani. Kungoti pamene pachinanga ndikanapanga bwanji. Iyo ndiye ndinabwizana nkhani ndikukhala chisisi ndimauza chifukwa cha afumu kazalwa kazafisa kwathuwa siulasono liyegana anthu akhana yezobukasokasoka chifukwa chani inuyo ino ababa mtidwa Inetu palibe imwe ndamuzeni. Oho, ne mukana kuti ayimani kaya msafuneso kulinamiza mukanazo kuti palibe mene munamuza nkhaniyo nkhani timazuwa anthu awiri ndine anthu akuzuwa bwanji ayitenga kuti Mayankhula naye bandida Mkazi wanga. kazini wanu mpaka kufikizana pomauzana kuti ayi pasinikanga chepe. Inu muli baba Eh, ndikufunsa, ndikungofunsa. Kumpempha m'bale wako munthu ndi chifukwa? Alright, m'bale wako ine ndikunziwa. Nanga tiona Okay, pakulu okay, pa ndiyankhe palibe ndikaye paliponse. m'bale wanu mukunenayo ine ndikunziwa. Simukunziwa koma Ehe. napanga unkozo. Iye ine akundiziwa. Sakukudziwani. Right, zakuti mukhala kuno iye akuziwa. Wamva kwa anthu. Ndi are you sure mpaka na iye atenge ndalama atumize kunoko? Palibe kalikonse pakulu pano. Sweetheart, Ufa ndikira palibe. ndikuwuzeni. Ndimafuna tikagule nyama. Ndendikirani kakuti ufa. ndiyankhule. Eh. Ndine osauka inde, koma ndisakhale usiru, ndisakhale chisiru fa cha banja ili. Nkhani yake yomwe. Ah, ah, ndikunena zilungamo.